Sihtasutus Eesti Terviserajad on asunud võitlusesse Sütiste metsa terviseradade eest. Projekt peatati aasta tagasi kohalike elanike ägeda vastuseisu tõttu. Tegu ei ole mitte terviseraja rajamisega, vaid kergliiklustee rajamisega, mis vastab siis tänava standarditele. Tallinna üks neljast vanimast elanikust Erna Peterson tähistas hiljuti 104. Sünnipäeva. Vanadaam imestab ise, et tema aju veel töötab. Kuidas see mõistus koos seisab nii palju, kui ta seisab, selles mina ise aru. Muidugi ei saa. Nii et ma olen nagu õnnelikses suhtes. Tere õhtus TV3 eetrist ja ilusat neljapäeva kõigile. Kohe toome teie ette Tallinna uudised. Sütiste metsa terviseradade rajamisümber käib endiselt visavõitlus. Allkirju koguvad nii elanikud, kes seisavad kiivalt projektile vastu, kui ka need, kes terviseradade valmimist väga ootavad. Sihtasutus Eesti Terviserajad on kogumas inimeste allkirju, et Sütiste metsas saaks terviseraja ehitus jätkuda. Nimelt jõuti eelmisel kevadel langetada Sütiste metsas juba pea 800 elujõus puud, et rajada sinna terviseradu, kuid kohalik elanike vastuseisu tõttu projekt katkestati. Tegu ei ole mitte terviseraja rajamisega, vaid kergliiklustee rajamisega, mis vastab siis tänava standarditele. Et inimesed, kes kasutavad seda metsa, nendel on see tegelikult see koht, kus sa linnakärast tuled ära siia rahu ja vaikust nautima. Minu arvamus, et siin on terviserajad juba olemas. Et mina olen lapsest peale siin liikunud, neid radu kasutan nii jooksmiseks, keppikõnniks kui talvel suusatamiseks. Kõik on juba valmis. Milleks siia veel mingid laiu teid hakata tegema? Terviseraja ehituse tühistamiseks algatatud petitsioonile on allkirja andnud tänaseks üle 4000 inimese. Et elanike vastuseis sai põhjuseks, miks ehitus peatati, algatas nüüd vastukaluks sellele petitsiooniga sihtasutus Eesti Terviserajad, eesmärgiga Sütiste projektiga edasi minna. Kui vaadata nüüd 100%, et kui palju sellest kaitsealusest metast on näiteks terviseradade või teede all, siis see on seal 1% juures. Kui sinna nüüd tekivad konkreetsed kenad terviseradeed, et kellelt see tänav ikkagi üljest ära võtab. Igal juhul on see ju parem lahendus, kui see kändud allee, mis seal täna vastu vaatab. Vähem kui nädalaga on terviseraja poolt annud enda allkirja veidi üle 1000 inimese. Nende seast leiab ka näiteks endise sportlase Kristiina Šmigun-Vähi. Teate, kui päris aus olla, siis praegu läheb aine, ilmad läheb aine ilusamaks ja loodus läheb ilusamaks. Et kui oleks ta kogumist teinud siin kuu aega tagasi, kus seal oli väga hirmus vaatepilt, et siis oleks ma arvan kiiremini need allkirjad kogutud. Tallinna abilinnapea Vladimir Sveti sõnul mullu, kui ehitusega alustati, oli kohalik elanike kaasatus puudulik. Linna jaoks on oluline ka riigi keskkonnaameti kui ala valitseja seisukoht ja nemad ka otsustavad, kas ja millal Sütiste metsa terviseraja ehitusega edasi minnakse, lisab Svet. Suurimaks murekohaks korteriühistute seas on renoveerimise rahastamine, tõdeti korteriühistute innovatsioonikonverentsil. Viimases KredExi rekonstrueerimise toetusvoorus jäid enamus Tallinna korteriühistuid rahast ilma. Tulevikus võiks lahenduseks olla ühine hange mitme korteriühistu peale. Hetkel valitseb üle Eesti korteriühistute seas ärev meeleolu. Oodati riikliku toetuse avanemise vooru, need, kes sinna nimekirja said, on rõõmsad ning valmistuvad renoveerimiseks, kuid paraku paljud ühistud jäid sealt ka välja. Kui me vaatame näiteks Tallinna keskselt, siis Tallinnas neid ühistuid, kes jõudsid oma avalduse sisse anda, väga palju ei ole, nii et Tallinna ühistud pigem ootaksid sellist riigipoolset võib-olla täiendavad finanseerimist. Ühistud on ootaks sellist stabiilset rahastusmeedet, mille abil oma majad korda teha ja Tallinn särama panna. Tallinnas on ligi 6000 korteriühistut. Neid, mida on KredExi meetmega rekonstrueeritud, on aga väga vähe. Enamasti finanseerivad hoone korda tegemise omanikud ise. Lahendus võiks olla selline, et võiks ette võtta kvartaalset kvartalipõhist rekonstrueerimist. See siis tähendab seda, et näiteks vaadatagi Mustamäe suunas ja võtta sealt punti 3-4 korteriühistut ja teha neile ühine hange ja sellise meetodiga oleks võimalik siis suuremas mahus rekonstrueerida. Hoonete pikaajalise renoveerimise strateegia järgi tuleks hoonete korda tegemise tempot tõsta. Küsimus ongi selles, et kuhu me siis täna teel oleme või kuidas me siis jõuame selle lõptulemuseni. Väga suur
töökoormus on siin täna korteriühistu juhtidel, aga ka tehnilistel konsultantidel, kes seda protsessi nõustavad ja loomulikult ka ehitajatel ja projekteerijatel, kes siis aitavad seda protsessi ellu viia. Renoveerimine toob aga lisaks kokkuhoiule küttekuludelt hea sisekliima ning kinnisvara väärtuse tõusu. Aeg on panna vaim valmis Tallinna vanalinnapäevadeks, mis tulevad taas juuni esimestel päevadel. Selle aasta festivali põhiteemad on kogukonnad ja linnaruum. Ja kes soovib vanalinnapäevade köögipoolest osa saada, siis just praegu õige aeg end vabatahtlikuna kirja panna. UNESCO maailmapärandi nimekirja kantud Tallinna vanalinna on rõhutatud kui unikaalselt rikkaliku ajalooga paika, mis meelitab Eesti pealinna igal aastal tuhandeid turiste. Festivali juhtmõttest lähtuvalt on eesmärk võimestada kogukondliku kultuuri ja tegevust. Nii otsitakse vanalinna päevadel vastuseid küsimustele, kuidas oleks asumis mugav elada ja aega veeta nii lastel, täiskasvanutel, vanematel inimestel, aga ka lemmikloomadel. Kolmepäevane festival keskendub ka rohelisele elukeskkonnale ning sportimis- ja liikumisvõimalustele vanalinnas. Kas ma kuulsin õigesti, et kolm päeva kestab festival ja 300 üritust? Kuidas on see võimalik? Tõsi on, et vanalinn on tegelikult hästi sopiline, on suuremaid platsi ja on väiksemaid hoove ja nurgataguseid, mis tähendabki seda, et see on festival, mis ei ole ühes kohas, nagu me oleme harjunud, vaid tegelikult on võimalik kulgeda mööda vanalinna ja leida neid nurgatagusid, nii et on küll 300. Vanalinna päevade kava peegeldab ka Tallinnale omistatud Euroopa rohelise pealinna tiitlit. Toimuvad liigirikkuse tuurid, bastionaalvööndis ning arutletakse vanalinna kui rohelisema elukeskkonna võimaluste üle. Toompargis tegutseb traditsiooniliselt lastele ja peredele suunatud lahela, kus põnevaid tegevusi leidub läbi kolme päeva nii suurematele kui ka väiksematele. Tornide väljakul asub aga vanalinna päevade pärimusküla, kus leiab aset 35. Rahvusvaheline pärimuspidu Baltika. Vanalinna päevade üheks eesmärgiks on ju elavdada ka vanalinnas äritegevust, tõsta esile meie toidukultuuri ja nii edasi, mis tähendab seda, et kõik need ettevõtted, toitlustusettevõtted, kes tegutsevad vanalinnas, on võimalik tulla ja saada osa sellest ja pakkuda väga head toitu. Miks osad inimesed magavad hästi, teised jälle mitte? Seda oleme tulnud uurima siia Eesti tervisemuuseumisse. Miks see nii on siis? Üheks põhjuseks võib olla näiteks tööeripära, et tuleb öösel töötada või vahetustega tööl käia. Teiseks põhjuseks on erinevad unehäired, mis on tekitatud ka stressist või vaimsest pingest või näiteks hoopiski ülekaalust ja hingamisprobleemidest. No me magame ju väga erinevate poosidega, minule meeldib näiteks kõhuli magada, aga siin on inimene otse vastu pidi. Ja ma tunnistan, et mulle ka meeldib kõhuli magada, kuigi kõhuli asend ei ole kõige parem, et ta ikkagi põhjustab kortse. Ja meie lülisommas on sellises pingeseisundis, et sageli hommikul ärgates võib olla selg natukene valus. Selili asendit loetakse meil lülisamba jaoks väga kasulikuks, aga ta jälle nagu soodustab norskamist. Aga nüüd saame teada, et mis juhtub unevaeguses inimesega. Ehk, et mida teeb mikrouni? Siin on kirjutatud, et see võib lausa tappa. Et kui ma arvasin algselt, et kui ma lähen õhtuti töölt koju ja pikutan 15 minutit, et see on mikrouni, tegelikuses mitte. Et siin on ilusti näidatud, et kuidas autojuht on üle väsinud ja ta jääb siin 2-3 sekundiks magama. Nii poisid, kuidas teil unega lood on? Väga hästi. Mis kell õhtul magama lähed? Kell 9. Ja ärkad? 8. Väga kõva unega. Ja sina? Mul on hästi. Sul on kõik hästi? Ja. Mis kell sina magama lähed? 11. Ja hommikul ärkad siis? 7. No võt, on mida õppida. Aga enne veel, kui lähete magama, vaadake ära ilma teada. Universum haarab maikuus endasse ka Eesti teatri- ja muusikamuuseumi, kus avatakse näitus unenägudest ja inspiratsioonist. Oktoobri lõpus laieneb Universum lisaks disainimuuseumisse, kus uuritakse aja ja ruumi mõju unele. Vaata lisaks universum.ee.
Omniva andis välja kuusepuuga postmargi. Harilike kuusepuid on meie metsades aastatega vähemaks jäänud ning väärivad seetõttu jäädvustamist ka postmargi kujunduses. Kuusepuuga mark on esimene postmark Eestis, mis on trükitud vastutustundliku metsanduse märgisega paperile. Seekordne postmark on sarjas Eesti metsapuud teine. Mullusel kujutati Maarja Kaske. Edaspidi kõik margid, mida me trükkime, tegelikult kannavad samasugust paperit, ehk ka meie ülesanne on ju hoida Eesti ja keskkonda. Viimane kipub ta olema sellepärast, et kahjuks on hinnad teinud oma töö ja see on üks viimaseid postmarke, mis tegelikult siis on 90 euro sendine mark. Kirja marki esitleti Tallinna botaanikaajas toimunud konverentsil kuusepuust. Margi esimese päeva ümbrikul on kujutatud kuuse emas ja isas käbid ning kuuse liigitunnused. Juurde on kirjutatud selgitavad tekstid. Margi kunstnik on Jaan Saar, kes esialgu uuris kuuse kohta internetist. Kui ma olin endale materjali nüüd natukene selgeks teinud, siis ma kontakteerusin ära Ivar Sibulaga, küsisin, et mis on tema meelest selline tunnuslik kuusk, milline see võiks välja näha ja sain tema käest veel palju paremaid fotosid. Harilik kuusk on hariliku männi ja kaskede kõrval üks tähtsamaid puuliike, mis katab ligi 19% Eesti metsamaast. Pindmise juurestiku tõttu on kuusk väga tormihell. Nüüd tulevad teised piiravad tegurid siin vastu, mida te just nimetasite. See on see, et üraskirüüsted meie metsades sagenevad tormikahjustused. Seenhaigustele on kuusk vastuvõtlikum ja sellepärast me olemegi mures, et selliseid suuri kuusikuid ja terveid ja häid kuusikuid meil tulevikus enam niimoodi võtta ei ole. Suurimate kuuskede kõrgus ulatub 65 meetrini ja vanus 500 aastani. Eesti kõrgem kuus kasvab järvseljal ja on veidi üle 44 meetri kõrge. Käisime õnne soovimas ühel Tallinna vanimal elanikul Ernal, kel täitus hiljuti 104 eluaastat. Erna usub, et tema pika aja saladus on töökus ning kõigil teistel soovitab ta hoiduda kibedusest. Palju õnne sünnipäevast teile. Nõmme linnas olen Karmo Purimina. Nõmme elanik Erna Peterson on üks neljast vanimast tallinlasest. Möödunud nädalal tähistas ta oma 104. sünnipäeva ning on seega Eesti Vabariigiga sama ealine. Olles näinud erinevaid riigikordi, tundub, et kõige teravam või alusam mälestus on Erna jaoks olnud sõjaaeg. Ent praegust ajastut peab ta väga õnnelikuks. Vanaduspõlve on praegust kõige parem. No juba see rõõm, et me saame niimoodi elada. Ilma, et meil teide mingisugune valitsus veel valitseb. Erna kolis pealinna sõja lõppedes ning täna veedab ta oma päevad kassi ja hoolitsevas tütreseltsis Nõmmel. Seda, et ta tervis veel nii hea on ja silm särab, paneb Erna isegi imeks. Ma veel üldsegi räägin, see on ju isegi nagu aruldus. Kuidas see mõistus koos seisab nii palju, kui ta seisab, sellest mina ise aru. Muidugi see on. Nii et ma olen nagu õnnelikses suhtes, aga muidugi aeg on minna. Me oleme ikkagi pidevalt, ikka töötanvas me ei ole käinud niimoodi, et mobiil näpu vahel tänavalt mööda. Nii me ei ole teinud. Kuigi Erna on elanud pika elu, jääb ta tulevastele põlvedele elutarkust jagades väga tagasihoidlikuks. Ela ise ja lase teistel ka elada, kui nii võtta. Ei ole vaja alba näha, aga kas me niimoodi jõuame elada, see on teine asi jututuks. Ilmaprognoos näitab, et järgnevatel päevadel püsib ilm jätkuvalt ilus. Ka homme on oodata rohkem päikest kui pilvi ning soojakraaditki lähevad järjest ülespoole. Kõigest täpsemalt Tallinna ilmaprognoosist. Reedöösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub lääne tuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Reede päeval on vähese pilvisusega kuivilm. Puhub valdavalt loodetuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 13-15, mereäärsel rannikul 7-9 kraadi. Laupäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Tuul on nõrk ja muutliku suunaga. Õhutemperatuur on 0-3 kraadi. Päeval lubatakse enamasti päikesepaistelist ja kuiva ilma. Õhutemperatuur on laupäeval 13-15, mere ääres 8 kraadi.
Pühapäeva öö on selge ja kuiv. Õhutemperatuur on 2-5 kraadi. Pühapäeva ennelõuna on päikseline, pärast lõuna vahelduva pilvisusega, aga sajuta. Õhusoojal lubatakse pühapäevaks 15-18 kraadi. Sellised olid Tallinna uudised täna neljapäeval 20. aprillil. Kõik meie lood on üleval ka veebis kodulehel pealinn.ee. Näeme jälle homme kell 18.15 TV3 eetris. Head õhtut!